chẳng nơi không vật thiên ở bọt ní nhưng mà miền miền tây ca chúng luôn bốn nơi ngày ní đại năng mặt trời chúng lễ tìm mũi cứ tẹt tông năng tha ta ở vậy tới cứ chỉ một lần là cái nạn này à chịu cảm chẳng bọn ôn thì chán thua từ lư một lần là cái nạn to luôn đấy vấn đề ngày ní thiên ở bọt dương cứ tẹt tông năng một lần cái lực là cái nạn này chịu cảm chẳng chẳng đang thành năng về mặt đài ទី2គឺលក្ខណៈពិសេសនៃអាជីវកម្មហើយជាបងប្អូនខ្លះធ្លាប់បានលើហើយចាប៉ុន្តែថ្ងៃនេះអាចចូលរួមស្ដាប់បន្ថែមហើយក៏អាចចូលរួមចែករំលែកនៅលើ Facebook Live របស់យើងបើសិនជាបងប្អូនមានអីចង់ចូលរួមអាច comment នៅក្រោម Live នឹងបានណាចាទី3គឺហេតុអីបានយើងចាំបាច់ត្រូវកំណត់ហេតុអីបានម្ចាស់អាជីវកម្មម្នាក់ម្នាក់ចាំបាច់ត្រូវកំណត់បុគ្គលិកលក្ខណៈហើយនិងលក្ខណៈពិសេសនៃអាជីវកម្មរបស់ខ្លួនតើវាមានប្រយោជន៍អីខ្លះចា៎និងចំណុចចុងក្រោយខ្ញុំនឹងចែករំលែកអំពីរបៀបប្រើប្រាស់នៅព័ត៌មានទាក់ទងបុគ្គលិកលក្ខណៈឬក៏លក្ខណៈពិសេសហ្នឹងផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងការធ្វើទីផ្សារអនឡាញដោយសារតែកម្មវិធីរបស់យើងគឺផ្ដោតទៅលើទីផ្សារអនឡាញទីផ្សារ Digital ណាចា៎ហើយប្រហែលជាបងប្អូនខ្លះធ្លាប់បានដឹងក៏ធ្លាប់បានចូលរៀនកន្លងមកដែរដោយវាគ្មិនយើងដែរគឺកន្លងមកកម្មវិធីនេះគឺមានវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលមូលដ្ឋានគ្រឹះទីផ្សារ Digital រយៈពេល1ថ្ងៃពេញហើយបងប្អូនកម្មវិធីនេះដែរគឺធ្វើឡើងដើម្បីផ្ដល់នៅចំណេះដឹងផ្នែកទីផ្សារ Digital ហ្នឹងទៅដល់ស្ត្រីដែលជាសហគ្រិនខ្នាតតូចនិងខ្នាតមធ្យមដែលដោយថាខ្វះចំណេះដឹងទាក់ទង Digital ហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅការទទួលបានចំណេះដឹងមូលដ្ឋានមួយផ្នែកហ្នឹងក៏ជួយទៅដល់ស្ត្រីយើងជាច្រើនឲ្យគាត់ទទួលបានចំណេះដឹងហើយអាចយកទៅប្រើប្រាស់បានដើម្បីអភិវឌ្ឍអាជីវកម្មរបស់គាត់ហើយអ្វីដែលកាន់តែពិសេសទៀតហ្នឹងគឺថាកម្មវិធីហ្នឹងកើតឡើងចំឡុងពេល COVID ទៀតគឺវាត្រូវនឹងស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នតែម្ដងណាដែលស្ត្រីយើងចង់អញ្ចឹងគឺត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនឯងឲ្យទាន់សម័យកាលបច្ចេកវិទ្យាថ្មីហើយនឹងដើម្បីបន្តនៅអាជីវកម្មហ្នឹងឲ្យនៅតែដំណើរការបានល្អទៅមុខទៀតចា៎អញ្ចឹងអូខេខ្ញុំសូមបន្តទៅមុខអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលរួមបន្តិចបានទេជាមួយខ្ញុំនឹងចូលមើលនៅក្នុងនេះតិចដែរតើអីទៅដែលជាបុគ្គលិកលក្ខណៈនៃអាជីវកម្មមានបងប្អូនណាដឹងអាចចូលរួមបានទេអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្តតកតងនឹងបុគ្គលិកលក្ខណៈនៃអាជីវកម្មបើសិនជាអានេះខ្ញុំដកស្រង់និយមន័យហ្នឹងផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងវចនានុក្រមផងហើយខ្ញុំសង្ខេបឲ្យខ្លីតាមពិតគេមានរៀបរាប់ព្រៀងវែងប៉ុន្តែខ្ញុំសង្ខេបឲ្យខ្លីបំផុតដើម្បីឲ្យងាយស្រួលយល់ចាអញ្ចឹងពេលយើងនិយាយពីបុគ្គលិកលក្ខណៈគឺយើងនិយាយពីលក្ខណៈឬក៏អ្វីដែលកំណត់ចំណាំពីនរណាម្នាក់ចាអញ្ចឹងពេលនិយាយពីអាជីវកម្មគឺជាលក្ខណៈឬក៏គ្រឿងឬក៏ព័ត៌មានឬក៏អ្វីគ្រប់យ៉ាងដែលបង្ហាញនៅថាអាជីវកម្មរបស់យើងនឹងជាអីគេជាអ្នកណាចាអញ្ចឹងដូច្នេះតកតងនឹងបុគ្គលិកលក្ខណៈហ្នឹងគឺវារៀងទលំទលាយតិចហើយវាពាក់ព័ន្ធគ្រប់ផ្នែកនៃអាជីវកម្មរបស់យើងដែរចាអញ្ចឹងដូចនៅកន្លែងនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញត្រួសត្រាសថាវាពាក់ព័ន្ធនឹងផ្នែកអីខ្លះចាតាមពិតអ្វីដែលខ្ញុំលើកមកហ្នឹងវាមិនបានក្តោបទាំងអស់ទេចាវាគ្រាន់តែជាចំណុចសំខាន់មួយចំនួនដែលខ្ញុំលើកមកដើម្បីឲ្យបងប្អូនកាន់តែងាយស្រួលយល់ណាហើយបើបងប្អូនមានចំណល់កន្លែងណាក៏អាចតម្លាក់សំណួរបន្ថែមនៅក្នុង chat ដើម្បីខ្ញុំនឹងអាចបកស្រាយបន្ថែមបានណាចា៎អញ្ចឹងទី1តកតងនឹងផ្នែកបុគ្គលិកលក្ខណៈនៃអាជីវកម្មហ្នឹងវាអាចស្ដែងចេញតាមរយៈការដែលម្ចាស់អាជីវកម្មគាត់អាចធ្វើការរចនាភាសាអង់គ្លេសហៅថា design ណា design ទៅជា poster ទៅជា banner ទៅជាព័ត៌មានអីគ្រប់យ៉ាងដែលបង្ហាញពីអាជីវកម្មរបស់គាត់គ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងគឺគាត់អាចស្ដែងចេញបុគ្គលិកលក្ខណៈនៃអាជីវកម្មរបស់គាត់ហ្នឹងតាមរយៈការរចនានៅ
nơi vật thuộc xem xin đừng ở nần chàng tí pí xong bay tay à so đại con vô mà pra chmua hả chi và cam bó con rồi có so đại con pra nó không ca ở rạch chân à nơi lưu poster rồi có video rồi có ai xem xin đừng ở nắng có chi à, nâng bài chàng bó đại con pra đôi bông con ai và hai chị ai sáng kết khơi khá hay tha chị cả môi muối cứ sạch tầm mình bò muối đài bò muối rồi có pi rồi có ấy chẳng sai lầm chả chị cam cọt cờ con á cứ về cục ca ra chẳng á cục ca sọc sai chị tiền bên này chị cam rồi có ấy chẳng á nó cứ sạch tầm cọt pra bò năng chỉ là chị tạo sự nhà môi bọc cọt á một chất cái logo chà chắc logo mình phải bạn vô lấy bóng bóng ổn ai khơi nhảy được một lượng cái họ logo Facebook hay là Instagram ấy chứ chà chỉ cam mỗi mỗi sẽ tầm logo đầm nàng à chỉ cam bọc luôn ấy đây là nó viết chữ này mỗi sầm khăn là không bọc lực lại cái nào bỏ chỉ được cam mình bài chà mỗi tiết con đầm lầy chà tẹt tôn là con đầm lầy nó tiếp đôi chi với đai chim và chà chỉ cam còn ăn được quát nó chỉ cố ca để có ăn được chỉ phải chăm nó không chỉ phải cam nó không cầm hôn bỏ qua hay bộc lực tăng ốc của trời ta ăn được ta bị tiếp đôi chỉ và bắt thoa môi nó không chỉ phải cam bỏ qua chẳng hạn này chả anh đang có chỉ này môi đây bằng hai thì bộc lực lại cái nào bỏ chỉ phải cam đài tay còn thả nắng mơ nó này chặt khơi như vậy chỉ với môi đại bị sai trên tay ta mà cục cam phê cục tổng vơ này à xem à chắc đang nói chi vật cam nắng cứ quạt chi nè à ăn vật nơi cô ca tận ăn nằng nhưng lâu thì họ đôi chi phê xin mặt trăng ấy chẳng hết nè chả chẳng pe đại chi vật cam muối đại ai thua à tệ chân tục chặt bán to tại tờ ca quân đồng lại muối cứ phê xin mặt trăng đại mà chả chi vật cam có đôi thông nên tha nó về đây mà cha chi vật cam cả đau ơi sự mà chất được có bốc lực này để nó không là chi vật cam nâng có thua ca và sai tôn từ cuối là tệ chân cô đại gặp tệ tệ chân cô qua về chi vật cam bóc cô rồi biết đã có tình đẹp tình ông chung mùa tệ chân chẳng đó nâng có bằng cấp nơi bằng cấp nơi bốc cửa lực lạc nặng sao cho mùi năng cát và sai chặt tôn nóng có miên áp biệt bất đại con này giới nóng đôi chỉ slow đôi chỉ chỉ và cam bỏ qua đây nóng cứ sát tay chia chùm nốt đại sát tay trên bốc cửa lực lạc nặng nặng hỏi chia với mũi đại phương ở tỉnh chúng nó nghe trong trăm bây giờ chỉ và cam chia sẻ phi phần là tập hợp của nhé. Ok, ok, con này trả lời tập này không chat. Chúng nói mua trong cái ấy, đại sao cho chúng mình mê riêng dưỡng cư là cái nạp xe này chỉ được cầm. Anh có chip này mua nó không bộ lực là cái nạp năng này. Là cái nạp xe, tất nhiên nhóm năng bằng hàn, nếu chúng mình lấy thả bên mình lấy thăm mạch chẳng. Bạn ta việc bất kỳ xe mình hay bằng dưỡng thảo chặt vào rộng bì bì nhé. Chẳng, hay việc chỉ chúng nói mua đại trông chặt là tình trường. Chẳng nhóm nick cơ chia cho nó trút trút sẵn khẳng khánh lại nhóm bàn lời chúm kẻ tôn là một lực lạc nạ này chỉ được cắm chà vì ai mên ai lớp bình nắng chả anh tiếc chà bàn tay nhóm xung lực cho ta cho nó sẵn khánh bàn năng sẵn chẳng nhóm ai bật to tâm mục tiết bằng hai bị ưu tiêu ho mùi tích chà chẳng đôi nhóm bàn rơi rộm chẳng chi vật cam mặt copy mà nói nó về đại chứ chi vật cam mỗi mỗi có miền một cái lực lạc nào riêng riêng luôn được kia nè chả hai ở hai ở một cái lực lạc nào nó có cả chim miền chúng nó ai là bị xe là vừa ở dương nó ai pra chỉ qua rồi miền là bị xe bị xe thì chi vật cam bao dương đại dương ai vô tật pra là bấy chạy tiền chúng nó vào mà tiền chúng chẳng đôi nơi không rung nên chẳng bông bông bằng khớn cầm hôn cô ca của là còn với cả sắp xài post mới nơi lơ Facebook bọc quát hỏi nick cư chia bông bông khớn nha bên rút xin nhầm mà nế
hay bơ xanh chia sẵn kết mơ nơi cáp sai cho nơi chỉ cam bác quát nơi cực cả lại nơi cả đôi chi nơi nông tu hay chứng cứ có tay tay bằng hai chỉ nơi nơi xanh nhiều nhiều ta chụp chung đẹp mặt cửa xa chứ mà nơi thật là tập hồi bác quát cứ bắt đầu từ lời phía bởi chỉ riêng chỉ cồng cửa xa chà hỏi nhà na đã ban nhắm coca cola hỏi cứ tay tay bởi chỉ riêng nhắm chỉ nơi chẳng hết á hay xong bay tập tiếp bắt đại quạt para para nơi không nơi lớp thôn đi shop cho mỗi người lớp thôn nó có quạt miền đặng từ xe tha put a smile on your face mà nơi tha đặt nam nhìn nhắm nơi lớp một lớp bọn nè chắc là tiếp bắt có đôi chữ rút tiếp đại quạt đặt máu nó cứ việc chọc mình chẳng tới một cái lực lượng cả nè chỉ bằng cam bọc quạt thành đoàn chàng hai chấm này rút này cả đá này vẫn có mình sẽ có nên đắp bàn tay thì sẽ này nhưng cả thà bên này cài bàn tay tràn chiềng vì chỉ bảo phê thì sẽ là bắt đầu tham một cố sinh vật này lên cái là nó không chỉ sẽ bắt đầu từ lực côn sẽ là hay thà vì chị ấy chả nè na khá cho chất nham tập lộn bàn chiên lắm à chạy bàn á chà chắc ca đại kê ở rất là rút thiệp màu và đôi chị ca design logo đại logo hay là ảnh tình này này rút thiệp việc việc đại kê pra thằng ông nó cứ sắp tay sắp chọc cho mỗi nó bộ lực lạc cả nạn này chi vật cam thằng ông hay là sắp chọc cho mỗi nó phải lọc tập hòa bọc kê nét bộ lực lạc cả nạn này phải lọc tập hòa bài chà chắc đi còn là chị ưu tiên hò trú trú ông phì ca bỏng hàn ca chlo phần trăng nơi bộc lực lạc nạn nghề chi vật cảm chẳng bà xanh chia bong có ôn đài cập phong tài tu sản á nơi lơ Facebook miên xâm nụ ấy ai tài lạc xâm nụ bà đá mất nét bà xanh chia Việt trời nâng ở vầy đây nhóm phong giới nhóm nâng ai chlai tọc bàn phiền phiền chẳng ok anh chẳng mặt đo trâm ní chẳng chơi bóng phiệp châu ruộng tích cũng ai nhu dây này ai bóng ngạc chà ai bong sao cho chúng mình năng bắt đi sao bong bong cả tông một lực lại cái này nghề chỉ được cam năng tiếp ban ấy bong ai chưa luôn chơi nhiều tính chà học con bong chà con trán sập hẹ năng ngày đôi đại bong ôn đại cầm bong mơ ca lái nhưng chưa than nhẹ để cho mơ lái từ sập tài chỉ nhẹ đài chỉ mình chà chỉ được cam thị trán đó nè chà nhóm có mình không bị ca chai đầm lệ là bỏ sự hiện đấy bộc lực lệ là bỏ chiều cam to thì dương cầm nọ cho ba ở cho ba thang luôn dương chi là đẹp là kề đôi xã kia cây đầm bay tham ai khang nhóm dương viên được tập hợp vừa đợt này đứng tràn phục hệ bàn tay được tập hợp chấm bong được bỏ dương cứ dương bắt đầu từ sân tham ai trả sân tham ai group phục hệ hay dương chi này tham ai là hồn chẳng hay ban thì nhóm ban ở chấm hiệp chun tăng pi tập bóng tha ở với để dương ai thuở kề chọn chạm dương trả bậc kinh gì pi sân tham ai cái nước khơi đó cây đồng bằng khmai KTK hay bà kênh gì vì cây đồng bằng khmai KTK cứ thị trấn là khơi thả sừng khmai hay bà quan khơi nhóm gò brand name một nhóm tháng bong ở sập hiệp hàng cây đồng bằng khmai trên tờ dân ở vị ở khó khăn như mọi vậy đa ở sập hẹ ở quận lực làng tế tam bất ở nước nông ở ca thơ tiếp xa bạp digital khang cây đồng bàn khmai nhóm ở page nhóm có mình toàn miền nè follow cho đàn tài miền nè follow đôi chìa bông phân đọc kê chiêng bông bày đọc kê tê mà đòi lỡ nè đời xa thà page dương ở chìa page ở đẹp nạ lật tập hợp khmai hay có dương ở ban ở bóng cao ở với đài ở copy quân đồng đại snow rồi bỏ ở chi vật cam rồi bỏ dương hay năng ở xe bà cam rồi bỏ dương đài chân hói ở nhiều để follow page chà hai nâng like được bao nâng like được thì dân cư chi anh tị chôn đã prap được thôi dân chà chia ra bằng phật chà dân ở nhâm chọn cho nghiệp chôn tha ở với để dân ai vừa ở chi vừa cam được bao dân biên lệ nặng xe hai ở dân ai vừa ở tị chôn nâng quan ai rồi dân khơi anh đang chia đường sầm khăn tam phật ở sầm nhà page khang cây đồng bang tham ai nhâm để dân prap được quan digital marketing social media để tôn đồng facebook nâng rồi còn nó không ai chí là dân miền ai chí dân miền ở dân miền Facebook dân miền ai chí dân miền ở channel Telegram hay là miền
TikTok mới tiệt nhưng khơi tha ở tụi bây chỉ mình toàn ban lo khăn mình mình là nhạc follow rồi rồi kê mến bằng tay ở đây trong trường hiệp chúng ta nhạc để follow page nhạc để like page ở phía trên anh tặng ốc cứ chỉ ở tệ chôn rồi bỏ dường chả tệ chôn để quạt ra ra dường hà thay chỉ loyal customer đó chả dân ở nhóm có ở con nát tự đào cam vị thi bỏ pack ở vì ở Cambodia ở đà ban bằng cả cam vị thi ni lang sau về nắng dân ở khang nhóm ở nhóm luôn anh có ban cho room liên khá hay ở nhóm ban bình chun ở công càng gì nhóm ơi liên vẹn năng đá dân ở khơi thập quan ai chơi này ở đất nó không ca ở thọ rú ban xa trường môn hay ở quan ai đi dáng đặt ở nó không pay năng pay phó năng ban là ở xa trường môn bị chơi trên đằng ngồi hay xin đẹp nhóm vẫn đôi khi này vậy luôn tất cả lại cứ là ở mình tên để dân ai vô việc tập ra ở khơi tha viêm viên chịu bị giàu chứ nó xâm nhập ở ở ai chịu cam bao nhiêu to luôn cha ở quân tràn chà con bong là ban chủ room bắt thám từ lâu tại tàu nằm riêng nắng chà việc bắt chế tầm khăn đôi bong khi ban vậy mình chẳng nè hay chôn ca tiết bốc cái lực lẹ cái nào chịu cam nắng chịu muối nào mà chà chịu cam nắng có miền ấy sẽ đến khnhi là để ta có chuyện nào bằng ca rất nè chà chẳng thôi cái nghề xưa trong cha mình tèn chà ok nhầm xong bắt to từng một cái tiết chà chẳng đôi nhầm ban chùm riêng môn nắng tha lạc cả nạp xe này chỉ vật cam chứ phần này mua đài nực nông bộ cả lực lạc cả nạp này chỉ vật cam năng đài hai câu về chứ phần này mua xâm khăn đài ta lạc cả nạp xe này chỉ vật cam năng chị ấy chẳng chẳng lạc cả nạp xe này chỉ vật cam cứ chỉ lạc cả nạp mua đài phở à chỉ vật cam bao dưỡng cứ thay khóc bị kế lại bị kế rồi có miền ấy đài lơ kể đài kè miền dân miền chẳng hay à chúng nó chẳng ăn năn hơi đại vì tôi ơi kê nó à chấp vào lòng dường đôi chỉ bông bông ban khơi nơi lờ ruột nơi lờ này chẳng hết á chả chẳng phải bao đằng áp qua so còn đây mình mùi qua cả hòm khâu kê chẳng tới chẳng hay là nắng cứ chia chúng nó mùi sầm khăn đại dương bật chỉ trực mà chả chỉ và cam mình mùi cua tai cầm nót đầm bay à bị pro chúng nó mùi nắng á vía chia đôi là việc tha rep đôi chia à vậy môi đại bông phôi nằm prapra nằm bay phơi ao nằm bay do tập prapra nằm nông cắt phơi mà cái thính cắt phơi tiếp sang bông phôi nằm bay chạy tiền chân áp rầm à tay chỉ chun bông phôi nó về đại dương miên chân lật đại khâu kề nè hay có chơi chân lật đại tròn chặt à tay chun ao nghĩa mà prapra à phật là tập hợp bao nhiêu đại chả chẳng nhầm xong lâu thì họ mỗi nick cứ chỉ chi và cam mà còn luôn sòng trường chả hay chỉ nói cái xe này chi và cam mỗi nick cứ tha thầm mà đá cái luôn sòng trường miên tầm cụ tể vận tải quật miên bảy vòng vòng miên chừng nào lấy mấy bàn chân chả hay đây bàn quật luôn miên bảy vậy mấy bàn xe mua vậy chả à miên được tha bong bóng khác bên là không về đầu đá đại phụ nhóm phớ nè mình bong bóng khác quật lực ông hàm nán thay ô này cửa nó quật chì là ô mấy nó của ấy nhóm pra sẵn chướng à xa bắt bắt mà dễ hiên là hồn bắt mà dễ hiên là hồn chẳng vì ai tha mỗi cứ nó về đà tệ chân tính tất cứ miên sẵn chướng mà dễ hiên tiếp tục tục chúng nu ai à sẵn chướng để tay đặt bạc thầy mới tiết có a tha có tinh một pi cu tới ban có tinh pi cu ban bảy cu hình chẳng hết á nó về đôi chỉ cả hai mùi chia promotion mùi nè chỉ được cam bọc quạt lại chẳng chẳng nếu chia trong đó chỉ xem mùi nè chỉ được cam luôn xong chưa nên hay chỉ được cam nó sọc mai chứ còn miên trong đó chỉ xem cho anh lại tẹo tôn nâng hay trong đó chỉ xem chẳng ăn nó bị a tẹo tôn nâng ca để miên ai nay phải là tập hợp bao nhiêu để miền ấy đại khâu kỳ kê chúng các ca với shop chúng các đại tôn năng đại tôn năng côn lập hiệp phải là tập hợp cha rồi có sự bà cam bỏ ở tệ thì chôn này chẳng tờ ưu tiêu hoa tham nhà miền ưu tiêu hoa tha bóng phổ ôn giống miền miền clinic bài clinic mùi nát tập tua bình nhật chẳng ngư chẳng tẩy
tọa mặt tiếp miền clinic mới tiếp ba nơi học sao chung ngay thì nàng nghỉ phần tay xong tục phần tay ở mấy đại miền thiệp khóc nghĩa cái tha mỗi cặp ba tập thì mau cũng vậy đâu mau vậy dục ấy chẳng nè hay mới tiếp con ba mà phải buồn màu chẳng nè đại ba mà phải buồn máu cứ cặp cặp thì miền là cái nào bị xe đại lơ pi nè đại ba tập bình mà ngày ấy chẳng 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 mỗi tết ở vậy đã trong trong bông con đang nắng tha hay đấy bằng dân thở trăm bạch kịch âm phi à chi vật cam bộ cơ lực lạc nạ rồi có hay năng lạc nạ thì xem này chi vật cam tao vì miên sẽ là sầm khăn ấy là chẳng nơi không có lại nít nhưng có lơ tay trong là sầm khăn nuôi trong đồ ăn đáy nhưng mình bàn lực nơi cục này tế thì sao phê về lý dân nhìn cầm nát chà ắt tháp bây giờ muối đài nó về đài mà trà chi và cam cọt đằng chứ ba cứ đi cọt cọt cầm nọt chứ ba nơi bộ cơ lực là cái nào bọc luôn ai cọt đôi chỉ là cái nào bị xe nè chi và cam bọc luôn cọt nâng thưa ao viên viên nâng chui ao cọt nâng miên bằng cao nơi pro sất tập hiệp nâng nông ca và sai chạy tông chấm muối nà tề chân cô đài cọt miên này tha bà sân chia dân squat luôn ai chứ ba dân và cọt chỉ miên ấy tình gì prap kê tình gì uất kê mày nè vậy phía xa xa mang vậy ta uột cho phần tay tam bất việc còn tay chia này mỗi đại thai dân vậy thì ca bất bị luôn ấy nhá na chẳng vì ở copy dân mình nuôi mình nè anh nó phải đại dân mình score luôn ấy dân đang tình vậy thiệt kê bị luôn ấy tham mà gì được chứ nhá à ca score bị luôn ấy nó cứ sầm khẩn chẳng nó không à chi vật cam đôi khi nó phải đại bom bom score bị à chi vật cam bom bom chứ bác bọn con bật cặp chị đăng tha chấm nốt na đại sầm khán thở vô tên giấy prap ở tay chân hay thầm đá pe bật sai tận tông mở tay chân trong cáo mình che tầm miên pe group pe nè mình che tầm miên cả lọ group group pe lì trong cáo pe về lý miên clay miên vàng chẳng na chỉ sẽ pe clay nó pe đại dương đăng cho ba luôn ấy dương đăng tha tao dương thần giấy mấy tình giấy ấy được bọn sự việc cặp tay tập ban chạy lại nó không về khá sạch xem xem về đã có miên phê cầm nát hay xong về còn lại từ này anh chứ cứ quạt tay này đăng tha bật nông giả phê phân nắng để tổng thiên ở bọt mùi nó có thể dễ kể ở trăm ở khlâm ở clay ở trăm cầu đai vậy chứ nó chả chân à nắng hay đai chia này ngôi sầm khăn đai bị chui bằng can và sự tập này ca và say tại tốn rồi bọt mà trả chi và cam đôi chiếc bục gọi là này luôn á tại chi phí ở việc có chui cho đâu bằng ca nào xác hiện là ca phơi tiếp xa đây chả ca phơi tiếp xa ca sắp sai từ nơi trực cam hay đưa nhóm bon bằng hai nơi ưu tế ho khẳng lơ tẹp tông nàng ca ra chả rù phiếp tẹp tông nàng ca pra phiếp bích nơi nông ca sắp sai được có nơi nông ca thật sẽ khẳng thân nơi lơ Facebook còn đôi chị Instagram ấy nó cứ sắp tại độ strong chân phí ở này này một cái lực là cái này là cái này xe nè chị được cam năng ấy chả bộ bản thân cho ắt pra nắng tế vì ắt men ấy tật tẹt chặt kia ở trong đằng thì dơ nghe ắt ai men ấy tật tẹt chặt tật chân ba này chẳng nắng nó pe đại dương cầm nót căn tại chữ ba con nát cứ dương dễ tới căn tại chữ ba tam nằng đài tại tại dương cầm nót ắt chữ ba dương dễ như có thể xe tới vì ắt chữ ba tam nằng đài chà mỗi tiết tại tổng ca bạc cốt bạc chèn nơi lơ tiếp sàng chà chẳng hai mươi đại a chui a bông bồn a tập cốt và trên ban căn tập và xa nó cứ là cái nào thì xem này chi vật cam này ấy nó phải đặt bông bồn miền ấy đặt play về kê miền ấy đặt lơ kê rồi còn miền ấy đặt bằng pin đầm rồi ca khoác hạt bỏ tỷ trốn đó này chắc là cái nào thì xem năng hay đặt thôi ở bông bồn nó đặt tới cứ hạt tiền giờ tỷ trốn bàn tràn cái tam năng bài chả hay chấm nó trong cáo nó phải đặt bông bồn thưa ca thưa ca bà sai tệ tôn ca sắp sai thì này chỉ cam thưa tìm xa có đôi chỉ cam cuộc trên ban chụp chơi tới viên làm chuối áo bông bông xong rạch cô đây là chi vật cam bán tới tam lần rồi chẳng mà đo trăm đấy bông bông miên xong nụ y tế nhầm xong bà càng dễ tự sân mà bông bông dương miên xong nụ y ớt chà tệ chôn miên chùm rơ chán được không ca pra chếp xe một ba chùm máy ba chùm bón được pra liê kì nìa chà này đối xa tại nơi lơ tiếp xa thầm đá cư tệ chôn phần là tập hò phía
Trán cứ miên miên là mẹ chỉ và cam trán này quạt phơi chẳng hái bằng thạc ca cầm nót nơi bốc lực lệ cả nạ hay nâng lệ cả nạ thì xem này chỉ và cam nâng bia chỉ này môi dòng khăn mềm tên xem này chỉ và cam có đôi chân trà chỉ và cam đầm bay prà prà nông thôi chỉ ôp co đầm bay thôi ca và cuột cả chèn hay cuột chèn nâng mềm ban này thà từ đua cái từ ấy nè cứ thà cái này dân miền là cái này bị sai hai cái trâu nâng đồng rồi ca bọc kế trong trà kế trong tình chà mà nâng trong bên đây thành chấn á nè chà bia bầm pin nơi chân lọc khoa khát bên đây thay ở tỷ chuẩn quạt trâu ca nâng rồi có bia bầm pin nơi chùm nóng trong ban bỏ tỷ chuẩn rồi có bia bầm pin nơi viết đọc sai nơi quan nhà hà rồi bỏ tỷ chuẩn nà mùi chà chân nó phê đại dương ai bầm pin nơi ở chùm nó na mũi nó không à chẳng bay này nó bán cứ nắng hai đại chia chúng nó thưa ai chia hai pho mũi đại thưa à tệ cho nó mau prapra phải là tập pho rồi coi sự bà cam bao giờ chả ok chả mà đó cái này nấy xong xong cho tôi bong sự việc tết bong bên ấy trong showroom cả thay mấy bong Chà, chị Nguyễn Xuống. Tiện tôn tân nâng bộ quả lực lệ cận nặng, nâng lệ cận nặng xe này vị trí bậc cam nâng cư vì bật chia sầm khán nè. Bong on sợ tai, bong on khởi nháy ở tụ bay chụp bay chụp bay chụp bon bong on mà chân đuối ở quạt mình toàn ở thưa chị bậc cam luôn ai phần tái có quạt chia tại chỗ này chà của ấy ở nhóm chia mà trả chi vật cắm nhóm viên ở tập hòa lúa nhóm viên sẽ vào cam lụa mát phần tay nhóm có chuyện để cho robot ai chi vật cam chỉ tràn nơi không sọc mai dường buộc nhóm prani prano chẳng ở nhóm score cho ba tha ta nhóm chia để cho tập hết nè này là để cho score luôn ai nhé nè chả thầy dân chia để cho bạn nè ngày chẳng có lại trong đợt đi ca để dương cầm nón bộ lực lệ cận nặng năng lượng nặng thì xem này chỉ cam độ bao dương cứ chuối ban chân đôi sự hiệu quả lực là dần chia bị xét trong đợt tim mũi nít từ và sự tập hiệp này ca và sai tệ to chỉ mở tệ chân cột đầu khi ông tập tua score bờ sầm hẹp hang cây đầm ban tham ai KTK nhóm COVID này cứ trong càng cái nhóm lục bộ chiêng môn trong trường hợp chúng ta đào bằng phong tập học này nè, chả tăng từ năm vi quan mà thay là hôn mà đào vi quan mà thay mùi nè, mẹn COVID tình ấy nè, COVID lục bộ chiêng môn, rồi sang ca môn dân lụa bị cái này, nơi sâu giá mới nâu ba thì nà mùi, dân nhiều phía trởn và dân quản chơi mà đò hàng, cả toàn COVID tụ. Chẳng đọc bê đại dương ở chắc đam COVID ở tốt dương ở anh lụa toàn cho mỗi phía quan tết thị trán dân dân thử lụa tam có quan online nó trán ảnh tên dân dân thơ ai ở cái hà tha càng nghiệp bao dương càng lang chiêng môn mau rồi bao dương cả thôi tràn chiêng môn chả đời sai dương thời chơi chơi không sai chỉ mỗi phiêu cái lại đi nhâm trang phải chạy tha miên ở nẹt lộ chỉ tràn đại quạt chia yếm sập sai phải chỉ cam tràn nè chả thôi chỉ video sport phong và cả vượt cả tham mây play play phong thôi mày ơi cái chập ở róm hay ai cái châu rúa mới nè phần tay đau pe phiêu tận nẹt tận nón tới mình tha không xa bỏ xa rồi bỏ hết mình tha nơi không comment để xua nơi không page cứ ở bên cạnh trả tỏ chân cái này đi và sắp tập hiện đây ca và sai tiện to thì mới tệ chân cái này thì ở dưới bắt bong ở tệ chân bao giờ này chỉ bị xét nó không ở sau máy ca để dương phở của con ở social media hay là đi kháng tay đồng ban khả năng nhóm nó ở ban của ban para sai lại còn đạch ở mai trình đồn đá để đạt lụt tập hợp mặc luôn ai chụp bay việc thăm mấy nước nông ở sọc mai dưới phần tay nhóm sẵn không tha nhóm nâng ai rồi tập hợp nâng ai rồi tệ chân cô đau thăm mấy vật hàn tiết để hạ thai chỉ tệ chân y cro border chả bằng đây thả tệ chân đài nơi cao và tê hai quạt ai rồi tên tập hợp có dân tam xa lệch rồi này chứ hai thật y không mở nặng bàn vấn tay cái lại nếu trong trong hiệp chung tệ tôn tên nâng ở tệ chôn cô đa cái lại nếu cứ sống khăn bởi dân chỉ dương khoa bởi sự tập hiệp nước nông ta bởi sai tệ tôn chỉ mỗi quát tụ bây chỉ dương thua content là o thua mệt ca là o thọt rụt là o mến vấn tay bởi dân chỉ ở ca tên nạn bởi dương sao ấy ở trong căn như dân ở miền sầm đầy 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 vì phụ ấy là lớn ý, tiếp xa và cuộc bị chán cực kháng là đôi khi nhóm cá nhân thơ bơ bốn, khi nhóm ạch sơ miên, ạch miên đại cụ của cuộc bị chán như vậy tới phụ ấy là đôi xa khi nhóm ạch khơi miên bởi tập hòa ở sân khám ai nơi tiếp xa nâng hãy bắt khi nhóm thơ bởi hay khi nhóm mơ khơi sợ trây chùm nạ sọc bật cây chào o hay khi nhóm mơ khơi cái tha đầm lại bởi tập hòa nâng thao on in chân tới khi nhóm có miên cùng tập bởi đam nông ca thơ làng đọc bếp nhóm thơ tới có miên đại cụ của cuộc bị chán là to và to và tỏ nhóm ban cùng đọc khơi tha bọc lực lượng là nạp phí xe rồi bỏ chi và cam nhóm rồi bỏ lực hoặc nhóm cư mình đôi nhận là tệ đi
chẳng hay ban chỉ cây đồng bán tham ai mà đo sự mãi ca COVID ní tiếp quan mà pay muối ní cái dân nơi tái luộc ban chỉ riêng rồi thì ngày hôm trang chỉ chưa bong ôn ha ca bạc quật bị chạy nơi lơ tiếp xa mình mẹn thầm tập là tập hoa đôi khi nít miên tập là tập hoa đại miên tiếp sự riêng nhớ là tập hoa non chốn đại chấm lòng là tập hoa bao nhớ hai là tập hoa đại chia chấm rơ khóc khóc nơi là bỏ tại chốn miên sầm máy miên bỏ ran bị chốt nít tới có con miên chấm rơ tràn chấm tiếp xa bạc quật bị chạy cứ miên tràn nè và ta ở vậy đại sầm khắn ta dương chỉ mà chạy chỉ bị cam nâng dương ai cũng nói lẽ nào bị xe là bao dương mấy đồng bay bạc quật bị chạy nơi tiếp xa chỉ bị xét tam ở quan digital marketing sau son để đi những ai chẳng anh ấy cứ đòi hỏi đại sự phép bật lực là chẳng ha cam sai thì chỉ cam miền ai miền man tận tai bật sân chỉ dương khoa khoa hạn lệ nạp xe bao dương để mình ai chơi cây tròn chấm anh đang có của bạn này chẳng sầm hiệp cây đồng bay tham ái tụ bay bắt chụp bón đi dương lụa miền ca thẹn cho kho pì năm pì pon đọc pram là họ đọc pì pon đọc cùng buồn men phần ta dương nơi tại lụa bàn chia riêng loạt ngay chữ ao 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 nhiều và dương pì pro dương anh swine rock loyal customer ban đây thay tại chôn smart strong đại quan nơi tai quan tro tại tập hợp bao dương chia được xét dương nơi tai bản to swine rock tại chôn cô đau được bao dương bản tham tham ai tiệt tại dương đau từ lứa trong dụ vậy và tham tiết pì phù nhưng chưa chết ha dụ ở chôn tham ai nâng nâng khai chỉ nè chỉ phải mua đo sầm khăn ca quan tro bật thoát chết hoặc luôn ai mình tha ở pe nít đừng tơ nè cột tiền chân ở quay để bom ôn thật đắng rồi khơi cứ tha cầm nọ để chân tết tha bóc lực lẽ nè bóc bị xe được bao dương chị ấy bàn tay mình dương chỉ lỏng thế nè mình khơi cái thôi dương ban dương cái thôi tam cái copy tam cái mà ai gì dương thật rồi quay để chia lẽ nè bị xe được bao chi bị cam dương ở đang tự thôi ấy chi bị cam dương làm nè ca từ một bàn đôi ở bằng màn ngay nít công tăng nghe nhom lụa bồi mình tay nhom tơ mà đo xe dùng mình mau đập môi từ lại dùng về hay ngay nít cho cầm thì tọt bầy workshop lụa bồi xong tạo miễn phí về liền đây xa thì dương từ tụt ban ca còn bóng tràn hay thua ở toàn thì ở lớn ít đó từ nãy ca thua ở toàn vậy mẹ lụa đại chứ nè cha dương nhâm trang trầm hiệp chuôn tha miễn riêng khác ở bên sân nhà dương rô mình khơi ạ còn bằng này là tập hỏi này sẽ vào cắm này chỉ cam được bao dương tế anh nắng dương mật tha nó không sử mãi ca cô biết tụ bây giờ ở cô biết dương là chàng gì đại anh nắng ở dương thở tận đằng chấp ba thoáng trầm lệch nắng nè cha đi chiều về để trong ai chạy trầm lệch chuôn từ đầu bóng côn tập nia cha côn chà ở con bông sọc hiệp là ôm anh tên nhóm cha bà rong chùm nói môi mảnh bông tha bà rốt khơi ạc cầm băng này à chì bà cam rồi có phải là tập hợp bác luôn ai thế cứ dừng bà cặp chì lưu ạc đá chơi tu sầm mây ấy cả đau nhá chẳng ở vì ai nâng trai tốp tên nâng sầm nua môi bà hà nè chô ruộng dương đại quạt băng xua tha bà dương miên à chì bà cam bài bà phải là tập hợp đôi kê đôi ánh ta dương cua cua ai miên cua ai mệt bà hai chì quạt trăng vậy tha cô thơm mất đam bay cầm nát ai lẽ cả nát khóc vì nẹ đợt tầy bà này tha đôi chỉ có trong xưa vì rổ biếp cầm nát lẽ cả nát bị xe nây ở chi và càng chà thơm mất ở dương khóc vì kê nét bà xanh chơi dương phơ nơi phần là tập hoa đài đôi kê đôi ảnh chẳng nhóm cơ tha chầm lái bó bó cơ tiếp mà anh dây ở rương vì ai cầm băng nây phần là tập hoa rồi có chi và càng bọc luôn ảnh nó vì ai chô thật nông chùm lực năng mối á chà hay nhưng ai bật thay em chậm nói mùi tiết đấy tôi tệ tôn nên tha dân dân ai cầm nót nơi con nằm lại chả con nằm lại có ai bầm lại tôi chia là cái nào bị say môi này hoặc là tập thoa rồi còn sẽ bà cam bao dân đài nó phê đại dân ai đó là con nằm lại muối đại thưa áo ấy à tệ thì chôn miên tùm nục chất lơ dân khúc khoản chả chẳng là nó có ai khai tôi chia chậm nói bị say nè chia bà cam bao dân đài nhá chả chẳng mẹ anh ban đây thay cho mặt bị xe nắng cứ sạch tay chia ấy đại dương mơ khơi nhỉ phải khác về chia ạ lúc bay đôi khi còn tái về chia với đại dương ăn vuốt tơi cho mũi nâng ạ tê thì chôn bò dương về ai bằng cọp nâng nông ca và sai chạy tôn rồi có ca thua tì xa ấy xin xin tiệt về miền bạch thay anh chả ăn rụt hiếp còn tái còn thay về miền ấy đại là cả nạc bị xe còn đôi chia một lực là cả nạc này chỉ được cảm nâng việc bằng cọp nâng nông nâng mỗi tiết sầm nua ban này cho luôn dương quật xua thế ta dương trời phơi đôi mà đất đầm bay đẹp tiên chật à thế để chốn ao chưa tục chật khắng chà hai mặt bọc băng ca quan trổ chà này chẳng cái lái cho nói nick có sao cho tới chùm mùi côn nằm lại đài nhé chà côn nằm lại thịt smart trăng có đôi chi ca đo nơi côn nằm thịt sẽ có sẽ vào cam côn nằm thịt là tập hợp rồi có sẽ vào cam là o tên đỏ tẩy chun chà vậy tới tầng an nó cứ về về bẹp con kia từ bên tầng nào hay bong sập thiệt mấy cô ban chạy rồi lại tràn đài ca đại quạt chụp chơi nực nồng à chi cam bọc quạt nó cứ quạt
miên à quân làm lại mối đại phơ ao ấy à tê tê chôn nó chưa tục chật hay năng rộp biết tùm nẹ tùm nôn rộp biết bà sài chạy tôn này quát quát có đôi chi một cái lực mắc quát nó về đại ca quát phơ ca bà sài chạy tôn mà tê tê chôn chà hay hay à phết mắc trăng ấy cứ chụp này mối đại chú ấy ao ấy cô ấy phết mắc trăng mà mắt cứ thanh này nang có trời ca này chà còn đây cái bị nâng có viên miên ấy xem xem tiền là không nâng nâng nó còn nằm lại mình chưa làm lời vì thịt mà trọng chân bóng ôn hát xoay rộp đầu khuôn ấy cầm nọt đầu khuôn ấy thà ta bóng ôn chân ăn vật còn nằm lại dưới kia nó không hả chỉ được cam bóng khuôn ấy hay ta bóng ôn cầm nọt về chỉ là cái nạp xe nè chỉ được cam bóng ôn lại rồi có ọp với đứa có miên ấy xe chạy tông nâng xe vào cam hay chùm nọt đại tẹo chất à tê để chôn phía chân bông bông đang ấy kế cái này bây giờ đầm rồi cá nữa dạ chúng nó đã tê chất à tê để chôn cứ nó phê đại dương ao nơ vậy để quạt trong bàn dạ nó phê đại dương ao nơ bọt bị sao muối đại quạt mình hai bấm phê bán thì ca pra phần là tập khó hay năng sử dụng tăng bao nhiêu chẳng bờ sân chân bông bông hai phơ vậy muối tam để dạ ca lục phần là tập khó hay năng sử dụng cam năng phơ ao kế tua ban ở aram là o tầm nục chất hay ca pin chất mà lơ hoặc là tập hai năng sự bạc cam bao nhiêu anh đang hao đại mà tẹt chất ở thể chốn hay có chia là cái nào bị sai bao nhiêu đại đại chỉ mua là hết với kế chế độ rất mà tính hoặc là tập hai được coi sự bạc cam bao nhiêu chia chia cái tính nhạc xem chẳng ok chẳng sẵn không tha vậy đại nhom chạy tàu mình nếp bà sân đi mình toàn cực cơ này chăm xua và thay em tiết nữa dạ ở con tràn chân em xong tâm mục và to tiết dạ chân chân nó trong cái này ca chai đồng lệch nó không ở gặp đồ đá khơi thay này cứ mình dạy ông phi rồi biết pra nơi bốc cơ lực lệ cả nạc rực cơ lệ cả nạc bị xe nè chị được cảm ứng nơi nông ca thuê tiếp xa online rồi có tiếp xa digital chẳng ta bông bông ai pra nơi này chẳng ạ nâng tức nông ca thuê tiếp xa nâng lưu mà đẹp là chẳng tam phát ở vậy đã bỏ sài môn ní cứ ban dạy tru tru khá hai đáy bà tay nhầm ạ lùm ạch bằng thay tích tiết chẳng chẳng nhầm lơ nơi chẳng nói mà chẳng uốn chẳng tẹo tông nâng ca cầm nọt cô đa ở chi vật cảm chẳng nó về đại dương vậy làm việc ca thuê tiếp xá thôi mà đáp về đại dương thuê chi và cắm về dân xâm ra chật thuê chi và cam muối dân và các chim liên cô đại luôn thông muối này nè chi và cam bao dương chả tay dân trong bàn ấy kể chả chả hay tay cao bìa cô đại thông nó có về miên cô đại tu nó không nặng đại nè chả chẳng vì asrai ta lơ sản thiếp này chi và cam bao bóng ổn ta nó không về sản phẩm mối năng rồi có phát triển bản năng tạo bóng ổn trời ca thơ ấy đam bay xâm rạch cô đau chỉ được cam bọc luôn ấy chẳng chẳng nó cao mà cô đau luôn thông nữa vì mình cô đau tôi xem xem tiệt cao vì cô đau thả lụ ở bán đá chứ nè chả vì mình cô đau tăng tư có sang kê mua nè chả xâm nhập chi và cam thơm ấy và hai chìa ca có sang kê mua nó cứ xâm khán là đam bay ở cái score chỉ được cam dương phù bởi sân chỉ kẹp score thế kia mình đang mặt tinh dương nhưng mà thì chẳng anh nói chia có chỉ cô đau này ca thưa tiệp xa mùi này chả chẳng nó phê đại quạt cầm nát cô đau này ca thưa tiệp xa mùi người ta có sang cái chmút về nó cứ quạt nâng cầm nát chân chia cầm một phía bài phản ca cầm phía thả ta quạt thở thơ ấy quạt thở thôn lơ Facebook Instagram nâng ấy khá đảm bây thơ mất ở cái miền chậm nạp rắm trong school thì chỉ được cam vào quạt thì chẳng hết nữa chả chẳng còn nâng thơ nơi cam thiệp xanh xanh chỉ tràn là mấy xâm rách cô đai mùi nặng hay cái vì nâng tết an miền cô đai bằng cao hơn chùm nguồn nẻ tình chả chúng ta dân miền hàng ấy hay dân có miền ca luôn nơi lơ bà con digital online này còn tay có dân trong ao và tệ thì chốn nâng quạt bàn tại đò hàng bò dân làm bây mơ ở khuyên tốt thì phải là tập hợp bò dân chẳng hết nữa chẳng dương nâng cầm nắp chân tới chia cam thiệp subscribe nơi lơ ở quan Facebook rồi có Instagram nâng đam bay thơm mất đẹp tiên áo ấy à tệ cho nâng tới đòi hàng dự chà hay có ai miên cô đau bằng cao là tệ cho thơm mẩy chà chúng ta ở bây dân luôn
thông mà đa dân mẹ tệ chôn chắc mẹ tệ chôn mày chà hay chân chúng cá cái miên cho ta sao sắp sai khác đa miên cô đáy tạ tia nhà tệ chôn chà hay có miên cho ta sao khác bằng bay miên cô đáy tạ tia nhà tệ chôn mày bằng ca là chị chôn mày đài chà chân là tình ông nó cứ sắp tay trôi tay praprah nơi forum miền nơi tệ tôn nâng một lực lạc này chỉ vật cam còn đôi chỉ lạc là cái xe này chỉ vật cam bao nhiêu đồng bấy rất chân với ở chân tới chia cam sắp sai nơi lơ nâng chân chỉ mệt được cam sắp sai nâng rồi có xa bằng họ nâng chân chân này mui là bông bông này praprah một lực lạc này hay nâng lạc là cái xe nó cứ bông bông cầm nạt cô đài chà cầm nạt cô đài hay bằng cầm nạt chân chis cam thiết làm bây giờ nạt cô đài này chà tí pi đô chờ bong sự nghiệp của ban miền và sang môn năng đài à trong ca cầm nạt nơi trong cô đài cứ chia hai môi sầm khăn của bờ sân chỉ ắt đăng tha dương từ lũ ai nhận na thế dương cùng đăng tha lũ dạng mặt đài nè chà chẳng hay ca cầm nát cô đau lắm và xem chị dân cầm nát khóc cô cạp sập sai vừa tìm xa bao giờ mà mình sẽ tập hiện tạm nặng bài chà hai trong cô đau có bốc có vinh ca đài cầm nát nơi trong cô đau ở tệ thì chôn nó có chia có phụ con nó có miên bốc lực lẹ cả nạ rồi bọc phụ quát đau về trời nó bốc lực lẹ cả nạ nè chị và cầm bao giờ đến đây và xem chị ắt trời kia thế có ăn miên ấy tạ tiền kia mà tình nạc tình ổn kia bàn đài nét chả chẳng ca đài thôi ca cầm nọ nơi à tại thì chân cô đây nó cứ chụp này mới sẵn khánh hao ấy vậy đã bông bông ai à, chi riêng bị phía nơi qua là miên mà chỉ muốn là bây cầm nọ trong cô đài tệ chân bọc luôn ấy nó bông bông ai bị phía ta lơ cả ta phí sẵn khánh đôi sẵn khai tam bất vía bình dạy tới vía ai miên lơ nâng bình tay nhầm chị em bị mà nói trầm phí nữa chà chân cái ta mỗi cái ta bị sao cái ta chia sáng nó cứ vì ai chạy tôn tăng thì chi tăng đại quạt luôn nơi đấy ta ở đây trong cô đau bao bông ôn quạt nơi nè quạt nơi có nằm quanh như có quạt nơi tu tiền bạch tê rồi có quạt nơi cai bạch tê rồi có đây chân tay chà hai ta quạt chia nè nè quạt chia nè vây khmer chia cầu nga chia mặt đai chia phốc chị bỏ ra hơi sợi dây chà chị cổ má nó nơi không vây nó rồi có chị du bộ vây rồi có chị nhận vây cả đá rồi có chị nhận vây chắc chà chẳng dân tôi là rục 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 ở khơi hay là nó có việc sao cho tôi cho mỗi nâng chị và cam bao dương là tập hợp bao dương đây ta là tập hợp bao dương để còn lập trên máu nó với tôi không cô đài nè chẳng hết nét chà hay mùi tiết a tha ta có chia mà nói sai giải ca hai rồi còn nói lưu mà ra giải ca hai rồi còn nói lưu chà hay tập tông nâng trả chấm nấu bọc quát có chụp này môi nâng không nâng này từ tua phần là tập hai là dương phần là chân nâng là chi vật cam bò dương có ai đầm rấy tay ta mà xây chung cua đáy là miên cầm đặt chi tiết khó khăn miên nè khnát miên cầm đặt chi tiết tiếp mặt chung được có phù hay chân tử nè chà xong bay ưu tế hoa bờ chân và ca thang cà phê muối của miên thang cà phê đầy đồng rơi nè miên cầm đặt chi thiệt tiếp miên cầm đặt mặt chung nằm phù hợp chẳng chân thật cần nót à chùm nót chẳng ớt nó là bàn chì bạc nét chẳng mùi tết cứ tệ tôn nâng chùm nạp và râm chùm nông chùm nô chất bọc phù hợp chẳng chân ta phù hợp chỉ nèm chùi chất ấy kê nè ưu tế hoa tha nè luôn xăm phải đạc cái làng sẽ tập tập thơ cạp sắp sai ôi nè xa lanh chì kai rơi ọt điểm bậc cao chim ai tới rồi thì cái bậc cao chim mình tin dương thì nát chả chẳng ca sát xa âm pi chim na bà rắm âm pi ca cho chất âm pi tùm lọp cái hai ta học bí à tùm lọp cầm san bọc cốt rồi có các bậc cái giá này ca pra nơi phần là tập hợp rồi có sự bạc cam nâng bỏ để chốn có chiếc này mua để dân thử sát xa này chẳng thằng anh nó là bây giờ bông con ai cũng mua ban nơi co rồi miên căn tay lồng ớt bị tệ chân bắc luôn ấy xài bàn mắt hay đào thả ta luôn chỉ và cam bông bông ôn đào tơ lơ tệ chân cầm môi nè bạn đã liên lạc cái nào một cái lực lạc cái nào chơi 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 chẳng nó được nhưng bàn được chơi ho mà nhất nè chả
hay có bộ cơ lực lạc nạ nơi à tệ chung nâng có trời vì trời sạp cho mùi nâng bộ cơ lực lạc nạ hay nâng lạc nạ bị xe nể chỉ được cầm bao dương bà chà hay ban này tha phần lật tập hồ rồi có sự vạ cầm bao dương nâng ban bằng quên nơi tầm rời cá rồi có bằng quên nạ ca trong ban rồi có đọc sai nạ qua nhà hà bỏ tệ chung nâng nông này nà mùi chà chẳng nạ bê đại bi nâng về trời kia tới bà cạch chìa chà chà tiên kia bà này chà mỗi tiết tại tôn nâng ca rạch chân à rụp hiếp rồi có phần lập trên chi biết ô khlay khlay tại tôn nâng cạp sọc xài nâng có đôi khi này nâng chà cứ sắp tay bó ra miễn bà bông bông trời tại dô màu chân này vật đất ở trên tay chỉ rụp hiếp nâng biết ô nâng cứ sắp tay bẹp bông à chỉ được cầm bao dưỡng hai bẹp bông à tệ chân cô đài bao dưỡng được khi thơ mất đam bay rạch chân à nơi rụp hiếp cặp đôi chỉ biết ô tại ăn nắng ấy à tệ chôn dân khơi hết trong tình và là tập hào dân khơi hết trong trong mơ chà chúng ta biết ô hay chỉ xét bờ và là biết ô với bay bị nhật ti tập bốn cứ sầm khăn mạnh tiền cụ ấy cầm thân xa bằng ho nơi lơ Facebook tiền rupee hiếp tiền biết ô không mà ngày nó cứ tha rập còn rập mơn rập liền xa bằng ho được chứ này cơ ca bạc quốc bạc trên à ca tệ chùm nạp ở mà tệ chân cô đây nó lơ bà Facebook đôi chữ Instagram ấy nó cứ tha chẳng yết đó nè bông phồn chẳng à bây vì nè ti này đầm bông này video đã bông phồn phần lật á bà xanh chị bông phồn ha do à bây vì nè ti chả bố nó tệ chặt tệ này chả tệ chân bán kê nó mơ video dân đọc chọc chẳng à tặng áo nó cứ sao ta thở ca pra nơi thiệp chân này tận đất có đôi chỉ pra nơi bò rồi miên tại trong bộ cần là cái này nên là cái này sẽ nâng vô màu chân này ở chân tôi chia phần lật tập hồ chỉ ốp và co muối đá tẹt chân mà cái đó mà từ chân bò hiền hay bê khlang ca chân này ở nâng vi ở miên ấy đài thở ca tôi chạy cái test mọc mang mà này bông ôn chạy hay ở trong sáp cho mùi nó gặp được đá bao dương đấy anh ấy nhung nhung con tại chưa chụp bật nơi ở trong là tôi mua gì này này vẹt đầu đá bao dương từ múa nè đôi nhung ban chỉ miệt môn nắng tha cam vị thi nè đại sạc ca đầu viên ở ông ca phải cầm bồ đia cho mùi nằm trong hôn Facebook crowd mà cùng ruộng đi cầm bồ đia hay nằm sim business bọc Facebook nè cứ cột ban bắt đầu đoàn nơi vẹt và đọc đá dạp bên một ngày quýnh tại tôn năng ca chụp mùi than cử mê riêng buôn mê riêng sầm khăn đại chỉ mùi than đại bồn ôn riêng hói ai cho ta ăn vọt bán đám bây thơ ai chỉ được cầm bọc bồn ôn căn thật xa hay nực nông mê riêng nâng miền riêng tại tôn năng ở bây tới chia tiếp xa online chả tiếp xa digital nè digital marketing hay tiếp bí tại tôn ca bằng ca Facebook page thì rồi bằng ca Facebook page hay là group chrome Facebook page sẽ nhập ở chi vật cam chà của bông phôn mà chỉ nuốt khác đây có phong thừa chi vật cam là tốt và hay chia mình toàn mình page to khuôn này ở sân tổ mình toàn mình page sẽ nhập ở chi vật cam thì bông phôn chẳng là luôn nơi lơ page to khuôn còn tại Facebook cứ miên Facebook page sẽ nhập ở chi vật cam đây bắt đầu nơi ឧបករណ៍ជាច្រើនលើសពី page តខ្លួនរបស់យើងដែលបងប្អូនអាចប្រើប្រាស់ដើម្បីអភិវឌ្ឍដើម្បីជំរុញការលក់របស់បងប្អូនបានណាចាអញ្ចឹងបើបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍បងប្អូនអាចចុះឈ្មោះរៀនវគ្គហ្នឹងទៅហើយក្រៅពីការបង្កើតហើយនឹងគ្រប់គ្រង Facebook page ហ្នឹងគឺមានការរបៀបបងប្អូននឹងបានរៀនលម្អិតលើសពីអ្វីដែលថ្ងៃនេះខ្ញុំយកមកចែកហ្នឹងគាត់ច្បាស់មកចំនួនផ្នែកតូចមួយនៃមេរៀននេះអញ្ចឹងបងប្អូននឹងបានរៀនលម្អិតជាងហ្នឹងតទៅនឹងការរបៀបដែលបងប្អូនសរសេរនៅបង្កើតនៅសារបង្ហោះដែលមានភាពតាក់ទាញសម្រាប់អតិថិជនណាចាហើយអាហ្នឹងគួបផ្សំផងដែរនៅមេរៀនចុងក្រោយដែលគេមាននៅឧបករណ៍អេបមួយចំនួនដែលបង្រៀនបងប្អូនឲ្យចេះប្រើប្រាស់
hai vết sầm ăn viên là tra nó lên từ sạch đáy bóng phố nằm trăm ba chùm này lôi tràn để tinh ấy mà camera professional ấy tên hai việc có thể ta phở hiệp chân này đất bọc luôn anh tập thêm bằng bấy ra chân à nơi rút hiếp có đôi chữ bị tàu mà chân muốn đại bóng phố áp vô tập tra bàn chà. Ok, cho nhầm xong bật to tâm mốt. Chà, chân đi ở chân này ngồi đấy để tổng ca sở xe xa bằng ho đại thôi miền phía tẹt tiền chà vì miền rung của môn muối chà đại nhầm đọc sang tìm mê riêng bỏ chứ chà tìm muối cứ biết tẹt tôn nâng với đại nhầm ban dạy khẳng lớn tham bông ôn thời tạc đâm cho bác kỳ cô đại ná cô đại nâng về miền cô đại thông này chỉ là cam bỏ chứ hay trong mấy dừng bài tới chỉ cô đại tốt tốt sạp shop cho muối nâng ca thua tìm xa digital bỏ chứ chẳng xong bay tại ca phóc xa bằng hoa muối cho mỗi rút kia có bị tàu nó có bóng phóng thời tầm nhiên cô đáy đáy vô bà bóng phóng đăng cô đáy tới đăng thật hoa đầm bay ấy và hoa tay nè ná đầm bay tẹp tiên chẳng nạp ra nè ná bà xin chị bóng phóng hát đăng phì cô đáy hát đăng phì tể chân cô đáy tế bóng phóng đăng thật hoa miên phải giáo cho ấy mà nế chà hay bà xin chị dân chê tập và họ tới chân dân phơ họ ta cầm lắng tay vì ác ban tập tu là tập họ tôi cả đừng phân tôi về hay chùm nói tiếp bấy ta tôn nâng ác ban nâng kì kì chăng mình đây tha à ca đại dân thật xê caption nơi lơ xa bằng họ bao giờ nâng á cho bác chùm mùi rút kia bây có bí tạ ô nâng ta bông phôn thật xê vì là việc mất đá đẹp bài clay clump đẹp tiên chẳng nạp ở tê chôn hay thôi ai kế thôi cầm theo ấy mũi đầm bay tẹt tôn màu dơn suy qua mình tập thêm rồi có tẹt tôn màu dơn đầm bay tinh thật là tập hoa rồi có sự bảo cầm màu dơn ấy chẳng tử nhé chẳng chẳng là ca tập xe caption nơi lơ ca xa bằng hoa nó cứ có chụp này mới sầm khăn này hay tầng ngõ nó cứ sẽ tập đo xong trên phi một lực là cầm nát có đôi chỉ là cầm nát xe đã bông ôn ban cầm nát nhập vào chỉ được cầm bọc luôn ai này hai việc tôi đang ở bài đạt từ chân trọng và hay chúng là trong cái cơ rút hiệp rất có biết ô đặt bông phôn phần lật trên máu nó ta vì tẹt tiền của phần nào nó năng lơ ca chân này có đực được như bạn được một lần chắc mà xanh chìa bông phôn ai cầm nót ban là buôn chùm nót ní bộ phụ chô khí bông phôn năng ban xa bằng hoa đài tẹt tiền chân nạp ở ra mà tệ chân cô đài bọc bông phôn vật tự cả thể ta nâng mẹn ban đây thay anh vậy sẽ đâm nhầm vậy hơi đang ở thơ ban nữa nè vì sai từ cáp chi diêm bóc bóng bóng bật thám chà hay độ từ sau nông ca bằng hoa sao từ ngon nâng hai co vì ai chạy tôn đường quê về liên này ca bằng hoa này ta bằng hoa nập bên na đài tề trung dương quát cập phong tạm mơ nơi online nhàng đài chà trong bên miền trong nội địa còn trái tiết đã bong bồn ngát riêng lùm ắt bản thân là không về độc đá giờ về mặt ngày bàn á hay chẳng về đó trong cái chấp này ca này bọn nhóm nhóm đừng chịu chun tha ta bong bồn thời cho mua hết tiền dạng năng đền được chả mục đích tại tôi đừng ca để san từ hiệp si sầm vạc này nhé chả chẳng là nó việc hai môi này ca đã bong bồn phần lật nơi rút thiếp rồi có video có đôi chỉ ca pra tiết vết có đôi chỉ ca pra tùm rung hay đôi nhóm ban chỉ nghiệp chung nơi bị khang lơ tạp tôn nâng này khắc đã tạp tôn nâng bộ cả lật lạc cả nạn nề chi và cam bao dưỡng xong bây tạp qua xong bây ta tùm rung à so xong bây tài logo xong bây tài ca rachana style xem là bông bôn rachana chân mau chi à vậy đã bong bóng thấy thức cáp sắp xài tiếp xa nắng viết sẽ tới sầm khăn đằng ơ chà hai viết sẽ tới chlọc bình chăng nơi bốc cơ lực lạc cả nắng bỏ chi được càng nhưng lâu từ họ đôi chìa cơm hôn cô ca của lá tà đài chọc nế bong bóng quê đã mơ po rồi mì xâm tâu mơ cáp sắp xài bình nơi chỉ cam bỏ quát á bong bóng sẵn kết cơ nháy khả kẻo tí xin nam ngửi nhâm thiệt đi chơi riêng chụp chung cổ xa bình nơi xem kia đấy admin poa đai mà nè admin poa poa cả hòm nắng cứ chụp này mua này bộ cực lực lạc nào bỏ qua này chẳng đôi bóng bóng mơ nơi lơ rút phim này chẳng
ca đại quát thưa sai bằng họ hở rút việc bằng họ nó cứ sẽ tầm miên là cái nào mơ tới sự điện kia xây dựng và kia đấy tôi bây giờ việc rút việc nâng việc đôi kia bác bắt đấy tầm tay nhà hai nó có miên to sự điện kia chà nhà hai nó có miên style này ca ra chân này nó sự điện kia nhà hai nó có miên ca tờ xe so ấy đại miên là cái sự điện kia chẳng phải chà nó ngay cái hai tha hiệp si sầm vã này chà chẳng phải đại kê phải đại kê khơn hay nó về về tẹt tiền chẳng nào bảo làm tự chân ao nghe xua trong trăm giờ ao nghe xua trong trăm giờ phải đại kê khơn tập tụm rung co năng máu cái đăng thẳng năng ấy kê mà bậc khơn smart bậc khơn co bạch tông tẹt tông là công hôn tụ sắp đang là smart này bậc khơn qua tập cốt cho tổng công ty sắt nâng cả sắt khả tại vì chẳng tới hay về miền sở nhà hay xanh xanh tiếp trở anh hay nằm tụt bạch bạch quạt ra nét ưu tiểu hóa smart chỉ vật ruột vơ cây chẳng tới họ ý kế sắt khả ý kế bọc con lịch tựa bọc quạt bạch ấy bần đây có miền tiệm cột bọc quạt nét chả hay nhưng chưa tham bóng sắp hiếp có quạt miền tiệm bọc quạt đài thuở kê nghe trong trang này thì tiết chẳng nói có trần này hay có quạt miên ở po sầm đẹp sầm quạt việc chỉ được cam bọc quạt lại chẳng phải cái khơi po nó cái nắp đo cái đầm bàn cái này rồi có phải cái nắp khơi đo bay cái đầm bàn cái này cái nắp khơi po cái nắp khơi việc bay cái nắp khơi nhờ phía bên tẹo ru ri bọc bọc cái là cang nghe quạt cái nắp khơi nhờ sầm mai cái nắp khơi ấy chẳng tử nhé chả chắc là chấm mất tốt tốt đại tái thôi ở cái nghe trong chăm nó cứ chỉ chúng nó tầm khăn hay hay anh chẳng nó phải đại rồi phải đại thôi cam sắp sai pi à chi vật cam nó cứ tay tại do à chúng nó tầm ông nó tu nó mau mau bệnh trôi nó không ca rạch chân à mau bệnh trôi nó không bị quên mau bệnh trôi nó không rục bia không ca này dây anh chẳng chẳng tầm ông nào chả phải đại quát phơ nó chưa rơi rơi tất cả ba cái lại nữa còn dây ba năng tất cả ba cái lại nữa có bằng hai ba năng ai đừng thiệt chắc là con đua sang mai con trên tờ cầm thi ấy rồi con sẽ bẻ sang này nhé chả chắc là ca sẽ bẻ bạc quan nó có chip này mua nẹt tại sân nhà sân nẹt thương con phong sân nẹt tại sân nhà sân nẹt chi được cầm con phong ở trên nó khơi quất trên nó khơi đo sân mà chả chẳng phải là quất phơi chẳng rơi rơi nó hai sang hai ta thiệt sư dòng vạc nhầm đắng thay nhầm bộ tiền nó trời cục quan họ đấy với bà ông lấy hai ta consistency ban này ta dân thơ bia rươi rươi nơi ở trong nó trong khăn trong khăn ở trong nó lịch thơ bao hạ chịu cam dân nó dân vô bia màu bằng chiếc cực sẽ cam một hiếp bao bao dân rồi có bốc lập dân rồi có cam hiếp sắp sai này chịu cam bao dân cực bê bình lia cực tì cảnh lai cực mà nó để dân chuốc cái dân pra là năng mỏng á chà năng hay tha consistency năng chà hai mươi tiết đã trả tẹt tông năng ca được sao khi tính toán lấy bia hiện cho từ tẹt tông năng cam thiệp thực gặp sập sai nơi lơ tiếp xa online từ có digital nó được còn nơi không Facebook hay Instagram nó bong bóng về đại thuê chi được cám và xin chị chân ao và từ chân còn hát lực dương tế trả dương thời tầm miên ca phô nơi xa bằng kho nó ở miên thiệp tiền toán còn ta phép tiền toán nó xua tham mà ngay mà đoan mà ngay mà đoan mà tất mà đoan mà khai mà đoan là nó nhôm bắt miên chùm lao cho bà hào tế nơi lơ bông ôn sắc xa đời khuôn hành tha ta à tế chân cô đai bông bông ôn nâng ta tông phải là tập hoa hay là tế chân cô đai nâng ta bông ôn tua tay bằng khó một ngày của mà đoan một sắc đa mà đoan là nâng thời ca sắc xa và thay lùng hạt tiệt ná chà hay là bây giờ bong bóng đăng cho ba hai tha ưu thế họ tha bong bóng sạch xa ruồi tháo ấy bong bóng cầm nó tha ok à chi và cam bao nhóm thở thô mà ngay mà đòn rồi còn chi và cam nắng thở thô mà tất bay đòn rồi còn pram đòn ngay chân thường chắc bong bóng ai phơ biết tới chia hai mặt ca nơi không ca bóng học xa nè chà nơi chia tầm rung cùng rung muối nơi hai mặt ca chà ta nhưng mình lục
Thế đại sai dương là mình nên phê về lý trán cha nhưng còn tay bằng hai tru tru sân này hai đôi nhóm chuẩn bị trong bông phôn trong lùng ất cho ta riêng về ngày nhé cha chẳng nó không ca phơ hai là ca nó cơ vì sao ta trơ ca phô rồi miên phi bục lực là cả nè có đôi chia là cả nè thì sân này chỉ cần bông bông phôn nó mà đặt mình chỉ biết cho ta không thành ca nên lùng ất vậy luôn à pi nó tầm khăn mình tên nó bông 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 cái chi tiết biết tới trong group sự cam thiết để bong bóng phơi sự nghiệp phơi tìm xa nó cứ anh nắng ngày đại chi chi chấm nốt đại thời gian nó hạt rẻ xa nơi chấm nắp đó mà tây chân bao giờ đôi chờ bong bóng dương ban su sự nổ muốn nâng hạ thêm mất đầm bay rẻ xa ở tây chân ao kênh ở chưa tục chất dương ao kênh mình mong mong ca con trô dương ấy chẳng hạn ở kênh nơi trong trăm dương là hô tên chẳng chắc là tặng ông nắng ngay sau ta chụp này để bông bông cho phớ đồng bay ao à tại chỗ nắng che tạt ban tạt tua po miên thì dương là hô tới có che nơi chập và rộng dương chẳng hết á chà chẳng tạt tàu nặng bật bằng hai bao nhóm cứ miên phần nắng tôn năng áp này trong trời đại nhân tôi bọt bằng hàng và mang trên đọc nó nhé bóng chà bóng miền ấy sạp chốt cho luôn cho mùi năng áp bọt từ sau bọt bóng tôi á chà xin chừng chà ca chai đồng lệ tệ tôn năng bật thiên đọc bọn này cứ là o mình tên á thì mẹ bóng bóng này chìm chà chìm cắm chìm xe nhạc rô xì khăn áp tổ chà khăn áp tôi bằng phát khăn áp tôi hay nâng ở đó khả năng mà chung mà chân đồn đài khiêm chưa tha nâng sọc khmai dân bị thầm mây hay sự nghiệp khang khiêm có thầm mây đài dưới tới ở khang cây đồng bánh khmai ở KTK khang phê đồ bò dân còn nâng miên phép khắp khát mùi chân đồn đài bần tay dân chia dân thua vì ở ban cả xa vì mình ngại tịnh đồng đoàn và tỉnh đoàn á trong chuyện việc chúng ta đang bong ôn tha sự nghiệp dân chia một trái chia một cam khả năng tốt dân có chủ ở xã trà đài tại tôn từ nâng bê bì lì hai nâng trình đẹp để dân thử thuộc nông bê tầm mũi phùa ca để dân thử thọt video ca để dân thử thọt rụp hiệp thọt ấy nấm hai đặc biệt xe mê tạ ca dân mấy ai mê ca chạp bà rộng tất đó là tệ chôn cô đang bao giờ nâng sập tài chỉ riêng để dân thử chi dân thử hay dân bản thử mà đoàn bị đoàn chụp mà khai bị khai chụp cả lạc nam chụp mơ tơ ẩm sơ ní ở đây dân thở ca miên phan đề ca đôi sự phẹt chạy đồng lệ chân cư thở thua dân mách ao ca thua được bao nhiêu nước văn tiên tuột nước nói chi và cao được bao nhóm miên thua ca lai chỉ riêng rùa vì ngày à tất đo ngày xa ơn chân tớ hay miên xâm hẹ ngày ở khoa được bê miên ca và chung ca ấy riêng bê dụng chân tớ chân ở dân đăng tà mong cùng vấy dương lai nó không Facebook mong cùng bay vô hai bữa sân chỉ bên ca prai prua cứ dương đồng chuẩn bị chun tận đạt tiệt chun bên tai nó không ca bằng ho chia rục hiệp cha dương còn bên ca để chia nát tới rục hiệp đồng bay bằng ho hay dương cả tới ca u ái bên tai ở khang khi nhóm có toàn ban thưa chỉ là cả nạn tiên toàn ban mà rồi phía rồi là lại đây nông miền ca khoa cập chân lọ đôi chia mà dạy trong cái đó dương ở ban có ho rục hiện tràn đá đời xa tại tôn làm tay vì là vốn việc chọc rồi tập hoa chun phiêu dân tới hay là vốn tràn hay dân khoa trong càng nghe đầm nạc cá đi cứ dân thời ca sầm sầm ở ca chầm nai ở ban nó tịch bằng phật đồng bay thôi dân ná ở chi được cam dân đầm nạc ca từ ở ban đó ở xa tầm rộn cả covid chọc á nách chả chẳng ở trong trong chuẩn bị chun tha ở mà cha chi cam dịp xe khang hôm nay ở hạ cơn sợi dây nhưng chưa tha quạt miền ở ốp sạ tràn mình tha khi ông mình tha đẹp xe tế bờ sân chỉ dướng quạt miền trong cam nghe để kháng hay chui dướng được nông cạn vừa kỳ càng yên nặng ở trong trong tập tham ở chun tập đào bom ôn tha ở nhóm tập tua squat tha pe khác ở Achievement khá tốt, kỳ yêu bạn biên thạc vĩ ca sẽ đẹp chuôn. Cái hai chuôn, sẽ bà tâm khẳng cao đồng bây mà thơ ở dương rư có đi xa như thế. Bạn ta tôi chỉ dàng là cái đó dương thử miên tôn nâng khá khá đồng bây dương ở ao xó mà nên thay dương ở rô nẹ đến bên chùm ní. Ao cọt chùa dương tức, ở bà xin dương phù mẹn xua lê. À quay đây chỉ trus đây và hai nà tí ní dương an tức mà trus rùa tầng ọt ná. Chà.
phần tay đập bay chạy sang nhau ta quạt khuôn ai viêm mà chỉ càng ngày xưa lên mình này bong ổn ở kia hay dừng không tham bong ổn ở tí ní chỉ ở tại chân mà chỉ nói được bao cây đầm bán mai phong cho hay bà dân chỉ ở squat pay cây đầm bán mai thế ai vay giờ sau cây đầm bán mai khi thì khi tất bong ổn ai khơi ở pay được bao khang nhóm hay ai tâm mơ và thay bàn á chui like chui follow phong vì phụ ấy pay được bao mai nhớ mình tự tour ca like ban tràn đôi ở bao ba xem xem đây anh đang hay có chia chấm đặt mặt hàng để khi thử không phần thuê và tham đấy thuê mấy ở đồng bay ao ở brand đi bao nhiêu thử ban kia từ tour hay dân từ bà tự chọn để tìm được phần bao nhiêu hay quan tro được phần bao nhiêu phần bạc chẳng ở cả đã scan dù cả bị phiền tiền toàn đồng bay ở dân ở thuê từ lừa cả bằng họ từ lừa vận đang sản cúng năng cư chỉ đường mùi ở đây dân thử thuê bạc nè hay Facebook nè cứ che hết nè chả bây giờ thuê về tiền tốt bắt chết ai mà được ban khơi nhỉ hay mình chưa dân ở thuê ở thuê mất chúng ta mà được ở ban khơi thì ở thị trường cột đào và tam nhóm đang ở sắp hẹn đôi chia lưu tha Facebook không về để dân phòng ở đó còn anh này nhạt ơi friend bao nhiêu đứa nè để follow dân nước ban khơi đã đọc thì rồi thì chứ mà tia họ thay dân miền friend mà mới nè nè follow bao nhiêu mà mới nè nó không nắng cứ nè mới cứ ban thầm tay mà con nè khơi mà xin mồ mề chẳng hai ban chi ở phê khác cái thở các bu thở lôi chờn ấy chờn bên tay à rương các bu ca ấy nếu bị chỉ hướng mùi đã đau vẫn tọp máu vì dương ca này thì dương bên phải là ca dương sửa xe dương ai thọ rụ dương ấy trong ca nghe bao nhiêu còn không bằng thuở tay dương nâng miên khắc hạt ở trong ca nghe đây chùm diện khăn năng trong ca chùi dương lại phụ ấy dương chi dương thuở khá nhông khốn ánh là dương chùi thuở hay khmer khmer chúng còn không phần thuở bằng tay dương mình toàn thuở ban lại cả nạn là o một rồi kia rồi để sai dương thở hiện thuở biệt hột chẳng hai ở tiêm ti ở dương thở ca phiếp ọt thamốt hay chi dương á bà mình chẳng tế mấy nhóm khơi miên xùm nụ bong phá ôn được nông Facebook á chà có số thạm bây dương viên vật đập hòa đôi khí hay ở dương thuở mấy ở lụ ở bàn đại ở bàn ở miền ca quán trố nế anh đang cứ mình khó tệ ở đôi sập hẹ hay đôi nhóm chạy làm đề chẳng tha dương thờ hồi khơi ngã cầm băng rồi bỏ vật hò rồi bỏ dương hay đang xì bạc cầm rồi bỏ dương đôi khang ở cây đầm băng khmai khi khé cây đôi cây dễ chẳng hạn cứ chăm vì sân khmai vì nó khơi bong sập hẹ nó khơi cây đầm băng khmai nó khơi cây đầm băng khmai nó khơi từ đó sân khmai chứ như miền bắc bấy đây chỉ slogan bỏ dương cứ quân tập hẹ sau phần tập hẹ nâng tầm độc chất cứ khang khi mặt ra thắt đầm lại để vì phụ ấy dương chưa chạy than nó về đây ở thị trường miền tầm độc chất ở thị trường nâng tầm to quan tro vật tập hò bỏ dương hay ca quan tro rồi bỏ tệ chôn tiệt sao cứ mình mẹ đời xa cả nát tệ mẹ đời xa ở cả nát đứng chui tinh quan tơ nát quạt ở tệ dương dương biên là nắng nước nóng nắng bàn tay dương trong ao ở tệ chôn ban tự là quấy tới đây chia đầm rơi ca bớt hai dương chia nẹt cho luôn tự chui ở sai bàn nhà rồi bỏ qua tệ tôn nắng ta chia nai tệ tôn tự nắng ở phía sau xa tệ tôn tự nắng ở quấy để thôi ở tệ chôn pra hai miền phía sọc sùa hai quạt cất hai quạt chìm nành nước nóng ta pra được thọ bỏ dương hai nắng sửa cam khang dương dương cái này cứ chia chậm đợt sống khăn hay nhâm sống không tha ở bong ôn dương càng khi nhâm từng ấy dương ai ở riệp chom thải bị ca chia cảnh chọc tôi nam muối để dương ai thua ca xả ca chỉ muối ở nẹn na để kê ở miền trình diễn hay kê mình chui dương và thay và sân chỉ dương riêng hai nơi cái này ní dương là để khoác hạt non ca thua vì dương dương hồ cái chui và thay tới bọc lực đây chỉ bọc lực mà dương thử riêng và thay vẽ đi đôi sập hẹ còn là nào thay riêng mà thay tính bờ sân chỉ bong ôn riêng có che thua luôn anh ban khai lại sai chỉ dương ọt đó nè đôi khi nhóm ở riêng vẽ đi nhóm che mỗi cứ thua video shop vì muốn nhưng mà đăng ấy tại là phê riêng vẽ năng tới nhưng đăng vẽ video shop nó cứ thua ở dương ai vô đi dài nhà nắng đại chỉ video khai khai đại cho họ nông Facebook bàn tụ bây chỉ dương thua tới bị advance ad đôi camera cái thông professional blue cho ba room mà được thông thông ấy phần tay vì chỉ này mỗi để ai dương ai thọc bán tới nông ở Facebook bao dương chẳng ở page bao dương chẳng ở đi gọi ông con sự kiện đấy để ban và hai nhà cam thi lang với hay ở chùa khi nhom ở anh được khơi nơi chuẩn bị mà chuẩn muốn hay dương từ bằng pin mà thám nơi không ở page được bao dương và thám tiếp hay nơi không ig nơi không ở telegram channel đây và thám tiếp tới đồng bay phương mấy ao ở thị trấn quận nơi tại tổ ban po làm biển rồi tập hợp tham mây sẽ ba cam hay đang ở với đây ở thị trấn tư ca nước đây chỉ thị trấn cô đào bao dương cha nước nhom biên ở với để chọn và thám nơi nơi đó hay à riêng ruột là tập hợp đôi khi về bà con này dân thưa mấy cái na sẽ và bây giờ miền tập hợp được kế cái miền tập hợp được dân ở vậy để dân thật thôi không bị kế cứ cao với cho hay năng sẽ và cam cứ chưa chụp được bị xe bọc lực trong mình ai lụ luôn ai bàn tới bởi sân thì khi ăn miền bọc lực đại bọc cài lụ hay ăn miền bọc lực đại bọc cài tận đó ăn miền bọc lực đại bọc cài không cài chặt chay như riệp chom chụp mùi năng phía quá nè chả dân ở to từ dân riệp com ăn năng tận com ai từ dân riệp bên tạp hai nơi ca nơi bình đang nơi phết bên tai bay chỉ dân ở bên trong càng gì là nông ca thừa càng gì nó còn dân chụp ảnh hạ được như đại cha sống ở cồn
Chà, sau mà con trai bong sự nghiệp là ban bắt thay nơi chúng nó tầm khăn hay là bắt chia tầm khăn khăn mình tên. Chẳng nhâm nhâm xong bắt to từ nay nó bong ổn tích chạy tôn nâng việc cái đầu cái đá chứ. Nếu con tay chia poster chạy tế nhâm xong bắt chạy. Chỉ tôi tới vẹn và độc đá mô than cứ được này ca thưa tì xa đi chỉ thò nâng cư miên chỉ riêng rò khái hay không mặc khái miên chỉ làm vẹn tiệt chà. Chẳng bóng ôn a thưa ca tam đan đam bay tự tu ban qua miền thay thay tại tôi nâng vẹn đầu đá nâng về là cột nâng tam rồi dạ thay vi ai Cambodia chà bóng ôn ai tam đan thay nâng tới cho follow thay tới hay bóng ôn nâng tự tu ban nâng qua rồi miền tại tôi nâng ca tao đo nâng vẹn đầu đá tiếp sang đi chỉ thò nâng có đôi chỉ qua rồi miền xanh xanh tiết đôi chỉ cầm thi ngày mình chẳng cứ nâng miền tự tu toàn nâng về cao tiết đài bà sa kêu bằng cô nó không cam bị thi một than kêu nó cứ cho miên bật nét bài nâng thôi ca chạy đường lệ chừng miên bật thiên là bật khó khnì khó khó khnì đồng bay chạy đường lệ tận đây sẽ là chụp bật vô tại tôi nâng mê riêng tiếp cắt với tiếp xa đi chụp thôi nâng tận họ chà chân hay đôi chờ bông sự thiệp của ban miên bật sa một lần chân tha giấy xíu lại còn đây là phê thuế với miên của lúc lẽ trang mình tên chà hay đầm bay ai thì vót tới chia chùm liến cứ với tôi ca ca phơi tràn đòn hay là khóc tràn đòn vào chứ chẳng ở tôi chẳng na cả đói nên phải là bông con ban cho riêng là không ở vẹt vào cả đá nắng bông con đang tập tu ban nơi chùm này đang chùm mùi than mùi đây là đây chùm này đang chẳng hoa nút bông con ai vô tới ai thì vót tới chia chùm liến bông con nên phải là bông con vô vì tập ra chà hay thôi mà đá bà xin chia bông con đây chia mà chả chia và cam khnát tốt khnát tôi mình tên đó nè anh chân pe khác đôi bông kẹp có thay chân pe khác cứ thử từng từng bốc cái lớp từng chả chia cam thử chui khnết phở chui khnết phở hay pe khác chuẩn liên bao giờ gặp cục cơ này chân bà xin chia đo cầm đặt môi để dân thời ca nè chuẩn liên chui thực hành tiếp anh dân học sai đâu tới và đặt tôi chẳng nào cả đó ấy bông con ai chấp đam bìa với đai sầm anh để bông con ai thôi bàn chả chân ở mê riêng này nói không vẹt và đầu bây giờ pe mà ngày nít cứ sát tay chia sẽ ta chia qua rồi miễn chia ở với đai sầm mạnh được việc tham một tham kêu chẳng hạn chẳng về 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 mình của bà pe thuộc về mặt thực hiện bom bom của ô này hay bom bom ai chấp đam thưa biên tình mà đong tình đong đôi bóng kia còn chấp đam thưa ở video shop nên tình đong tới tụi bây tụi bốn mình toàn ai cắt to ban xa đôi mẹ ai cắt tay chuẩn miếng cả nói phần tay nó pe đại quạt chi yên thưa tràn lực tràn xa tới quạt nâng hạt chmai vi ban căn đọc xa hơi hay em chưa tha bộ dương mà nè nó không luôn dương cái miếng thiệp chmai bật đật bần tay dương ạc ạc phơ bán đại sao dương ạc đai vô vi mặc ra lôi cả bật chẳng hạ về đại dương ạc ban xử lý vi ạc mô tể vi ạc chơi hải vi rơ mô kể tay vật về đại dương pra pra vi ạc chơi rơi rơi tới dương xử lý vi ạc chơi rơi tới viên nâng phá xa là ngon tình ngon tích cho tâm nâng tài chà chẳng xong bật chạy lại với bóng ôn ác xoay rộng qua rồi mình bật thêm chạy tôn nằm vẹt bật đầu bật đá lý nơi nông nơi lớp hết vì ác khẩm bố đía chà để mình ạch rẽ nơi lớn ý hay và hai chị krong ca nghĩa còn ác chui tờ lẹ link nơi nông chat ít máu đầm bây cái lô bóng ôn ác trong chỗ chmua là lấy ác chất link nó đầm bây chỗ chmua bàn á chà chẳng ở dương nơi sau và hai chia chất trăm một tí miền bông ôn nam miền sầm nùa ít xanh dễ tế nè đài có bông tài mớ miền bông ôn dân khác ban xua sầm nùa tại tôn đồng ca tinh tình nên vì tế cao á nha nhâm xông và chạy tha nhưng mà ai trai to bán là sao sầm nùa cứ chạy và thiên bọt ạch nơi không mê riêng bao giờ nghe tại tôi nâng cao phơi tiền sao digital nâng đôi nhóm ban chuẩn bị muốn nâng cứ mê riêng được chương đại dương phát đó nơi không vẹn mà ngày nâng cứ nơi dây tại tôi nâng chùm này đăng mê riêng tìm mối cứ nâng bằng hai anh bông ôn thay tới chiếc tiền sao digital đồng về bông ôn dù bì chùm này đăng tu tơi tới lừa ca phơi tiền sao digital nâng hay mê riêng tìm mối cứ tại tôi nâng ca bằng ca Facebook page
cam có đôi chị ឧបករណ៍ mà chuẩn luôn lên Facebook Pay nâng đại bông phổ này tra tra đầm bay cực trông Pay luôn ấy hay nâng cực trông mơ thì có miền trông cô đào về trên xe chẳng hạn đấy hay là tiếp bay mấy đến tiếp bay nằm tiếp bốn tại trong nâng cực biết bằng ca xa bằng họ đại tệ tiền chà ta bông phổ bằng ca với là biệt mật chà nóng nâng cơ dễ tăng pi ឧបករណ៍ mà chuẩn luôn đại bông phổ này tra tra nâng lên tầm qua Facebook và chi vật cam nâng đồng bay ai bằng cái để xa bằng họ nâng có đôi chi đôi mê riêng hay nít có chi chùm này mua nơi ạc tạc sinh án xâm tổ ở bộ lạc lạc nạc có đôi chi lạc nạc cái xe này chi vật cam nâng vì trua được nhóm bàn chung nghiệp chung môn nâng hói cứ tha vì vì xâm thanh khăn mình tên hai vì bẹp con cục này tình hóa đại bông bôn thôi sẽ cam một tiếp đam bay ai chỉ được cam bao bông phun nên là cả từ một bán cứ treo cả cứ treo cả po miền cả tôn nha ta chỉ được cam bao bông phun nó chỉ ấy đam bay bán po miền nó do tình dịch gặp thì hay đôi bông thiệp còn bán lơ tha một cái là cốt nên chúng mình nó không ca đo nơi sẽ bảo cam là ô à thì chôn nên chẳng hết mà ta mà phải cứ một cái là bọc con men ca vô đăng chứ ba ông pi ở tại sinh nhán ông pi một cái lực lượng nè, âm pi lực lượng pi xe này chỉ được cam bọc luôn anh này, chẳng còn ai đang cho qua miễn từ ai nó tên giấy prapa để trốn nữa, ở trời nông đồng rời ca, ở trời nông ca trong ban có đôi chia bóc sai phần hai bà để trốn, anh nắng hai đại việt chia cái hai thả chúng nó chuột khné nè đầu viên, chỉ được cam chúng mới nào để trốn cô đại nó cứ dân thời ca qua miễn để tôn nó một cái lực lượng nè có đôi chia lực lượng pi xe bà chỉ được cam này, làm bây giờ về mà prapa chỉ trong cái bằng kia mình mình ấy trong chỗ luôn mình tiền anh chẳng bà anh mình tới nhom nhom một năm vật chất nhom trong sông chuyên nghiệp bong bóng online vẫn bong mình mình ấy trong chỗ luôn chàng bánh nướng nhom khơi nhớ việt ạ đâu nhom sập mặt bàn đó lưỡi sổ chàng chỉ trong cái gì nhom trong xong chụp điệp chôn từ đó là bom ôn để chia sẻ lên cái hạt thai chim cha chim cam to chân to mập hot hay chân to nữa trong trong thợ chạy đầm lầy vẹn đang chân từ bom ôn chỉ chân từ tam khai đá nhé cha hai trong từ tua score thằng bom ôn mà chỉ muốn có tha xong bây tạch cho ai cho muốn nó còn đang cho thua mấy phong cha anh đi đây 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 chia trong đại ngôi đại khang việt khang số phe ai trong ca nghe bộ pack vx nữa mình xin mình business nữa của ta chui sản phẩm sản phẩm khang đang đan á vì pro ở nhóm ban tập tua xa bị bom phong sợi dây nó tam khát chia ra tập thắng mẹ khu vực nhóm cho hai bạn nhóm đang đọc cho thở mấy tê chẳng anh đang coi chi ở trên đại buổi tai hay dân dân mình mang cấp thang quát mình mang đời xa quát là ngủ với tam phân ma bị tham mây sầm phụ quạt trà tham mây chẳng tới vì hạ mây đôi chi ở quạt đứng chắp đang bị ná tới ná đấy trà hay nhạc khác quạt sầm mây thì quạt chỉ nhẹ lụa đồ cả áo không xa ấy không quạt trong chơi hàng đang đại quạt thắng quạt trong miếng pe luôn ai ấy luôn ai quạt đang thơm mây hay nhạc khác quạt chơi tết phía xa ông để tụi bây chỉ quạt miếng Facebook mới quạt chơi tại chơi à nhiều phim nó mới bị ô mới ấy cái chân tay tay quạt ai từ xe ấy ban ấy chân tay anh đang coi chi ở ốp xã trong bong sầm nhập straight bao nhiêu đại diện một trang chi cam đài chẳng ở tu sản phẩm nhóm ở tôi chỉ rằng là đã khi được thực chất ở tận đó bom ôn tha bây giờ răng liền tới bây giờ việc mình chạy trang phải chạy ban khá đài chẳng hết đấy hay bây giờ miền crom càng nghĩa bây giờ miền bộc lực mà nẹp pin nẹp chui dân vật hai em tư hay bây giờ miền côn để quan liên đấy còn chạy chiến dân nước ai côn chui khá tư mà xin chỉ dân là tôi chứ nói chà hay càng nghĩa mà chỉ muốn vậy luôn tới tòa dân chia chia hay việt tơ ca ở pê về liền là bây giờ liền là vậy ngồi ở chè nhóm nhóm ở đây sang nhóm miền càng nghĩa chia ra nhóm có pị càng nghĩa pị chợ được bộc lực nhóm thôi thằng bàn tay này nông chậm này đang với cả nhóm chui bộ quạt chia ra đài chà tay nhóm vậy tới vì bây giờ này pe mình đi thua video mua á pe khác nhầm quay trăng pi mau nhầm đằng thử xe ấy hăng chỉ nòng chừng không để sai để sai giờ ban thua video ngay vô vô thua mà đòn hay vô mà đã cho đã lát chế cắt to chế ấy thua nó không ảo video shop nâng nhầm khơi nào cầm thi video shop nâng là o mình tên ai thua video ban đo bay để ti pram để ti ai để xe ở shop mai các ban ong lấy các ban hay bị cho bắt chấm riêng các ban ấy các ban hay ảo miền ở lôi tế phở free tiền nhé hay và dân chỉ nhầm mặt ban riêng vậy nó có khi mà đang tham gia cái video này vậy tới nhé tập tin à sẽ cái video
video vì ấy nó ở lôi lên mà cấp luôn nếu mà năm ở của má nội sam sai sập đà ấy nọ chà sai sập hạ phần tay bây giờ thôi chỉ với cam dân cùng khai ở lôi thẩm phần đang dân riêng thừa từ dân riêng tay vì ép tôi đang tới có việc là đại vì chùa dân ban trà nữa nè chẳng ở lực vật chất ai bong ôn sợi bao dân mình thay chỉ với cam chỉ bỏ ra chơi sợi đấy để thừa lẹ cả nè tài năng đào từ sợi đấy sợi hẹ chà chẳng ở sợi cái đai bỏ ra cái đai mà tay vào sân chỉ sao mấy chui thẹ chơi phe thì và tham tiếp tới là ngày vậy luôn tới bị thâm mấy bờ là bị trong sự mày để dân đô mà bị chạy bị chia tụ bây giờ mình chơi cái dân thử riêng để chơi đang vậy luôn dân thử bắt không luôn dân ở riêng tại mình đòn phụ bây giờ ở riêng dân tự một ăn ruồi dân ở miền lôi chùa kể mày nè sự nghiệp này chưa cam khan tôi chứ nè dân ở dân ai phơi bảy bán dân phơi sân tử chà ở bờ sân chầm tây dân hồ si tới trình đến ban chờ nó chầm dân chùa kể chùa dân nãy chà ở con trai nhầm miền tập văn đăng ai ở con អរគុណច្រើនបងជាចុងក្រោយអរគុណបងសុភាពដែលបានឆ្លៀតពេលដល់មមាញឹកមកចូលរួមចែករំលែកបទពិសោធន៍តកតងនឹងការធ្វើអាជីវកម្មក៏ដូចជាបទពិសោធន៍នឹងចំណេះដឹងដែលបងបានទទួលពីកម្មវិធីនេះណាហើយយកទៅប្រើប្រាស់ទៅមានប្រសិទ្ធភាពសម្រាប់អាជីវកម្មរបស់បង